Ado kan cari gulai mah. Ah, gulai rai. Nah, ambiak anu tu nyo, apo tu? Ado mah tu? Ambiak bungo sipelo. Iyo, ambiak bungo sipelo. Baduo je buek nah. Ado ndak dapat piti lah, bali lauak lah. Nah, nah, nah. Kampuang deh. Itu pakai. Kalau mak kau mati lah, yang kutunggang tu kan mau makan kau nanti. Di lauak je deh, di ma lauak tu eh. Ini ado lah. Ambo deh, nak deh tu lah. Ambiak deh sajua, nak dijua, kan ambiak tu lah. Ah, campua nai ko. Oh, ni ado duit nak anyang kambiak ko. Nanti kalau ni. Ado nan nak makan lauak ni, ado sajua kambiak patang, ado nak dijua. Kama lah bae ko lah. Ado payah nang ko lauak patang ado dapek tu. Dari bulan nak bujang deh pai tu. Ndak amuah doh. Ma dapek doh payah nyo. Jadi padi sawah makan mancik lo. Gara-gara corona tu kali. Ah, kasi campang je nyo. Campang lo kami. Ulih lamak ko mah. Iyo, punah anu tu patang aku tadi. Punah patang isuak tu dak uwah lai doh. Alai susah nak mambiak. Anu lah. Lah tu. Lah nak. Apa itu? Cari calai di ma tu. Jauh dulu, eh. Sini ciek, batang dulu ni. Nah, ambiak capanci ko lai nah. Awak numpang ado moni ko nyo. Eh, awak samo nyo mah, samo nado lauak. Nado balado kan, rumah lalai. Tapi nado lah. Lauak nado lalu. Yang ka punduang tu suah jua kambiak, jua kambiak tu doh. Mangaleh baju lah tu, urang langang. Lalok ka lalok karajo, yo nak ayah bana di timbulnyo lalok ka lalok ni karajo tu je. Banyak an jambiak, eh. Lah, ndak banyak, ah. Lah, mah. Makan pagi. Banyak isi ya. Bisa untuak saminggu makan ko mah. Makan lauak ndak ado doh. Aduh. Banyak sangaik ah. Capek lah sudah manjua kambiak tu. Mangko dari ka ambiak lai. Ciek se lah sulang. Juo untuak ambo anyang tu jo si Belo tu ah. Manumpang rumah Ni Roy buek. Apo bali pasa, Kang? Sindua. Sindua je, nyo bana bali ubi ke patang? 10.000 dek kira maknyo, apo ka dapek 10.000? Yo. Dapek lah, Bang, ah. Ubak lah, malek kapak. Aku ini tak deh. Eh, saba lah, nak. Kalau abang ubak mah, weh, mangaik lambek sangaik, wah, ha. Capek lah, Bang, tolong aja, mano, eh, Lado e sangenek sangaik nyo, lado padi. Ado lado padi nyo dah. Ande ko ni. Kalau lado padi ndak ado rumah, lado padi nyo ado, ado urang tu suruah jo kambia tadi, jua kambia. Ande ujan mah, baa kalau pamanero kambia lagi ni. Tadi kalau disuruah ni kambia nak. Untuak enyang ko. Iyolah. Amak memang kayak gini. Jadi ujan lo tu. Apo nan ado je ni, nan lamak ni kalau ujan tu. Indak ado apo-apo lamak ni, panci tu kan, dulu makan tu panci ni, sehat tu ni. Iyo, dan dulu kan panci ni, gulai panci, kuah panci. Gulai pisang tu. Ini lah tu tuo lo dia. Ah, kaduo lah itu, ah, kanu tu. Kuah dibuek nan baduo tu tau. Alun lah masak, Mak. Tunggulah sabanta tu. Kau ni lah litak, Mak, Mak, kau lele-lele empak tu. Capek je lah, aku buek panci tu, dia dibuek kolak ado ko. Apak ko sato lo, ah. Bana sato tu lo, samo je ingak je nak dan duo je. Jaleh boleh litak, Mak, tadi kan tanpa boleh lah, lah, wah, tadi anak dan tu aja wajib tu aja. Eh, tadi ndak sudah lo lepak bana. Capek lah yu, sawah aia tu pacuah panci kena. Lah manumpang makan tibo lamo lo tu lai. Apo tu lalok tu karacong tu? Tu lalok badan tu bagapuak, masa tabuih. Lamak goreng panci, ya. Labiah lah. Nyo kulah pisang apo? Labiah pisang. Pisang labiah, sereni, pisang lamak dia nyo. Kolak ni nak bakuah, nak baa lah bakolak mak ni. Wah, ko aia nak ado, ujan, aia ujan ka dibuek. Lek tengah masuk, eh. Kami pun makan kolak, kuah nyo, nah, mak salah. Kuah, kuah, eh. Ado kuah, eh. Kolak je lah makan. Kalau kanyang, beko lalok lai. Beko sampai anu makan. Jam 7 makan kolak lah, Mak. Makasih, ya. Salamak angko kolak, seh, ha. Bacacek je dia nak. Ado nan nak makan tu lo, oi. Kanyang lah, kanyang lah, kanyang nasi. Adiak nasi dulu lah, masak nasi tu, ah. Nasi di tenong ado lo tu, Mak. Nasi tenong ko nak. Ah. Kalau nasi ayam masak. Hah? Alun lai? Alun lai. Wah, apa ini? Eh, kalau ditunggu, nang masak lah. Lah, lah, pinggang, pinggang. Eh, basamo-samo tu kan, Mak. Lah, ko yang lemak aku, ah. Kenyang. Ambil makan lah sini, ko. Ni habis ke tengah? Ni makan saya capek aja.